Tumaze iminsi turiko turiga ico nise ubwizigigwa mu muhamagaro. Ubwizigigwa mu muhamagaro niryo jambo tumaze iminsi turiko turiga, ariko twariko turiga sije twise novuga ngo ubwizigigwa bw'umwana bubonekera mu kumenya isoko no mu kuyumvira. Kumenya isoko no mu kuyumvira. Buri munsi igihe cyose ndiko ndigisha ano majambo yaba kwishengero canka handi, intambamyi namampura nazo buri munsi n'abantu batigeze bavuka kandi badashaka kuvuka, hama bakazana ivyiyumviro bidafise aho vyamuka. Kubera yuko iyo umuntu avuze ubwizigigwa bw'umwana bubonekera ku kumenya isoko, ubanze kwanza utahure isoko ninde. Bibiliya irokonesa amasoko abiri. Isoko ya mbere ni Imana Data twese dukomokako. Usomye Abaroma 8 ku murongo wa 14 haravuga ngo haravuga iki? Nitwahawe impwemu y'ubujora ngo twongere gutinya, ariko twahawe impwemu iduhindura abana b'Imana, idutakisha ngo Aba, Data. Injira mu Kigiriki ijambo Aba risigura isoko. Bisigura ngo mpwemu yera yemeza muri twebwe agataka ashinga intaye ko dufise aho twamuka, ko dufise isoko dukomokako. Mwisi rero Imana yashizeho amasoko abiri. Isoko dukomokako mu buryo bw'umubiri n'isoko dukomokako mu buryo bw'impwemu. Ikintu cyose kidafise amamuko ni gihume. Ikintu cyose kidafise amamuko ni naco gituma gerageza murabe Yesu. Mbega Yesu ni yari Imana 100%? Ni yego canke oya? Ni yari Imana 100%, ariko mwisi yari umuntu 100%. Ni naco gituma Yesu bisigura izina ry'umuhungu, ariko Kristo bisigura uwasizwe amavuta kugira ngo akore igikorwa Data yamuhamagariye. Dufise abantu muri iki gihe bitwa ba pasitori. Abo ba pasitori bafise amashengero, impapuro z'amashengero ma briefcase. Ikindi kintu ngo nuko bahezagiwe quelque part, nta mutaka barimwo, ariko uyu munsi birirwa banyegetera mu mazu ngo mpa amafaranga nje kugusengera ku musozi. Imana hari ivyo nico gituma muze mugerageze kuraba prophet. Imana iguhumugisha cyane gose, ndagusuivi bitangabo kenshi, ariko uyu munsi hari abantu badafise ingabire ya profesi, batahamagaye muri uwo muhamagaro, bavyigana. Ikibagaragara muri bo cyane ni marere kurusha inyishu y'Imana. Ibice 80% by'abantu bitwa prophet bamwibarabara, arazabwira ngo ndabona urupfu imbere yawe. Imana ni kibazo canke Imana ni nyishu? Ngo ndabona kansere mwibere. Kansere ni kibazo. Yesu ntiyajari kibazo, Yesu yajari nyishu. Tubwira inyishu wabonye, apana kutubwira ikibazo wabonye, kuko ikibazo cyari gisanzwe gihari. Yesu yaje gukemura ibibazo. Aba baranageze n'ahantu banagera mu mago y'abantu. Umuntu akazahubwira ngo uyo mudamu wawe Imana yamubwiye ngo suwi wawe, none yakubwiye ko ari gwawe. Babanye imyaka 200 kandi Bibiliya ivuga ngo icafatanijwe n'Imana niyazi yagira umuntu agitandukanya. We uje nkande ngo si gwawe, yakubwiye ko ari gwawe. Ariko ingorane ihagaze he? Abakubitwa n'ivyo bintu n'abatagira aho bonkerezwa, kuko umwana tonswa vya vrai agira amagara mabi. Hagira amagara mabi kubera iki? Biciye mu kubura amaberebere. Hari ingwara nyinshi zimukubita zitategeza kumukubita. Nyandi bifisa abakristo mwibarabara birigwa barakubitwa n'ingwara, birigwa barakubitwa n'imivumo, birigwa barakubitwa n'ibintu byinshi cyane go. Ariko ikibazo Satana babonera kubera ko batari mu mutaka. Uravyumva? Bene abarozo babonera he amabushi menshi. Dufise generation y'abantu batigeze barerwa bashaka kurera. Abantu batigeze barerwa ariko bashaka kurera. None ndugu yangu uzomurera. Paulo avuga iki?
mu cyete cya mbere cy'Abikorinto 11 ku murongo wa 23 bandanije aravuga ngo kuko icyo nahawe n'umwami wacu Yesu arico nanje nabahaye. Naragize amahirwe yo kwakira, naragize amahirwe yo kuregwa, naragize amahirwe yo gutumberezwa, naragize amahirwe yo guhabwa, nanje nshikanywe ku rugezo rwo gutanga. Sintanga ivy'iwanje, ntanga ivyo nakiriye, kubera ko nemeye kurerwa. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Oya, asifiwe Yesu kanisa la Bwana. Ico ni gitangaza gikoreka kugira ngo umuntu acike umuvyeyi. Umwana nawe acika umwana kubera yuko agize iki? Yavyawe. Umva, barya abana banje bose umenyeshwa n'iki kwa rabi wanje? Number 1, barafise ishusho yanje. Sha nuwo tudasa mu maso afise ama-X yiwanje. Sinda babeje afise ama-X yiwanje. Jewe afise ama-X. Imba mutari mwabibone n'abana banje presque bose bafise ama-X. Amikigira kandi bafise indero nabahaye. Ntibafise indero bakuye ahandi. Bafise indero nabahaye. Kubera iki? Kuva bakira abana turi kumwe kugeza uyu munsi. Hari umuntu ari karanyumvaga bene data. Atigeza gusa nasi. Ibi bintu utangura kubona cyane ibintu bingora. Abaririmbyi nagira ndababwire ndabubashe kandi ndabakunze kubera ko nubashe umuvyeyi wanyu nkamukunda. Karishitse ngaha namubwiye ijambo numva namwe ntoreka kubabwira. Namubwiye ati apotre ufise abaririmbyi beza batuje ibirenge biri hasi n'isasi riva ku cuma. Bavuza muri krente kushika kuri battery. Urabona umubateri ashiramo ingufu zose ariko muri krente yuzuye. Abaririmbyi ibice 80% muri bato ariko indani murapakiye mana yaremye sinije. Kandi bindiko ndabivuga sama comprima ni verite. Muravyumva kubera iki? Ushaka kubamenya ico muri ategereza kubanza kubona amaberebere mwonse, kuko muri mwebwe habonekamwe amaberebere mwonse. Uravye wabonkeje aca abona automatique maha amaberebere yagize iki yakujije. Murabitahura? Ni nayo mpamvu burya uri kugira ngo ishengero rihagarare neza rirasaba abana bafisa karanga mutima ku muvyeyi n'umutima wa muvyeyi. Aha rero nduguyanga utigeze ubona apotre mwibarabara yambaye inkofero akayishira ngaha hama ugatangura kugenda gutya. Hari n'abantu batangura kurapura ngo ye man ndugu yangu wabikuye. Hama ukajusanga uhagaze kuri piano mu bisanzwe wewe n'ahantu ubwiza bw'Imana bumanukira kugira ngo ubutransmit si sawa. Hama ugasigara uriza ngo oya ndugu yangu wari 50 cent. Kubera yuko ubwiza bw'Imana bumanutse bukaremera na piano arahakwa kutayivuza. Ubwo bwiza bw'Imana ari karakira bugaserukira mu biganza, ibiganza bikajugumira, indirimbo zikaduga, akanezererwa no kubona Imana iri kirakora mu rusengero. Ariko umuntu adafite umutima w'ubwana anezererwa no kubona ari karaboneka mu rusengero. No. Imhemu ya Yohana Umubatizi ihagaze ngo urya mwumvise Yesu, urya ni mukuru kuko wavuye hejuru ni waruta bose, wahawe umuhamagaro ni waruta bose, uyu nakomeza kuzwe jewe ngigwe muto. Niyo hari ba Yesu nawe akacaza ngo mubavyawe n'umugore bose nta uhambaye kungana Jean Baptiste. Umwana ashingira intahese se agashingira umwana intaha umwana. Ariko uyu munsi dufise abana bishingira intaye. Abana bishingira intaye. Je mumbabarire. Mwishengero uhagurutse. Sinda babeshe. Apotre yakoze yaca gikosora.
yaragiye kuvuga ngo twakire umwungere Josue, niyo wari kuvuga bimeze gute yari guhaguruka, kuko arabizi ko atari umwungere, ni pasitori, numufashanya bikogwa, ni serukizi, ntashobora kwicara ku ntebe ya se, kuko umwungere aba umwungere abafasha bakaba ibihumbi. Mose yari umwe, yari afise abafasha 70. Jewe nahamagawe n'Imana kugira ngo ntumbereze abera banywane n'Imana, amasezerano y'Imana ze ntavyi blague ni gisirikare. None ntimwabonye umwana wanje w'umukobwa ko atari ngaha mukuru? None je sindi pasitori, narifise ububasha, ariko kubera ko atigeze asaba uruhusha umurongozi wiwe ntari hano, kubera ko abana ntibamenyesha basaba uruhusha. Abana ntibamenyesha, ntibemforma basaba uruhusha. Nta mwana wanje wa munzu no kumva ngo twohurira muri ville nkatsi korosi nawagaka sha mwana wavuye he, ategeza kumbwira ati papa nashaka ndagusaba uruhusha, nshaka kuja muri galeri nini, shaka kuja kugura kana biraza kumfata omwe desert, ubona gutega papa? Ambwiye ngo ubona gute, ashaka kumva ko atakindi nari nateguye cyo kumutuma. Iyo ndamubwiye ati genda mwana, aca genda munsi ya permission yiwan, ni yarengeje umwanya ndamubwiye ati vyagenze gute. Ariko uyu munsi dufise abana mu mashengero bobo bibitangaza biruti vya Yesu, bamereka isedeki bo mu isezerano rishasha batagira intango n'iherezo. Uyu munsi na message nta kwandikira, uramubura hama dimanche yagaruka ati wari he, ngo fete ngo hari hano bari bantumbiye ngo muzengo yari powerful. Utigeze utanga indamukanyo z'umuvyeyi akurungikanye, warungitswe nande? Bana ntimuze mukorera amakosa mu izina rya Yesu. Biraryoshe ku mwana agenda ahantu akababwira ati aha mubona mpagaze hano, papa wanje arabizi ko ndi hano, kandi yambwiye ngo ndabaramutse, kandi yambwiye ngo arabakunda arabakumbuye. Nabo bantu ntibagufata ivo kuko barumva kumatanye neza n'isoko. Mu yandi majambo wagendeye mu mutamana w'amavuta. Haleluya. Numve amina muri kino kibanza. Tujane rero gatoyi. Note kino kintu. Kubera iki umwana yitwa umwana? Ikibazo nico. Kubera iki umwana yitwa umwana, umuvyeyi akitwa umuvyeyi mu ishengero? Why? Listen to me church. Impamvu uyu munsi dufise intambara nyinshi ni kubera ko ishengero riko rirashaka kwigana amategeko ngendegwa ko y'igihugu mu bijanye n'itunganywa ry'ishengero. Munyumvirize neza. Ishengero si ASBR, Association sans but lucratif. Parce que ishengero kugira ngo ryemerwe nk'ishengero hari amadokima risabwa. Birasaba ko haboneka representant legal, birasaba neza ko haboneka secrétaire général, nabajya bose muzi hamishengero ryamara gutunganywa rikagira n'ama objectif. Ivyo ni ibintu du presenta muri leta ngo batwemerere kandi tugire ni nimero tubarizwamwo. Ariko ivyo ni intambuko ya kabiri, kuko ikiza ubwa mbere kivyara ishengero samategeko, ikivyara ishengero n'umuhamagaro. Kuko Imana ihamagara umuntu ikamusuka muhiereko, iyereko ikarisiga amavuta rero niyo avyara ikintu n'ikimenyamenye. Apotre ari hano, muri mwese muri hano, sinibaza ko hari umuntu igeza telefone ngo avi wabo aze ngaha. Hari abantu muri ngaha, hari ikintu c'ikimhemu kikumatanije n'iriyerekwa kikwibutsa amasaha ko yageze, kivyara ubuzima. Nta guhamagara, ariko muri wewe hari ikintu caremetse. Ni kubera iki? Umuryango wuguruye w'igitereko, uwavuye mu gitereko arumva ko isaha yageze, arumva ko igihari iki. Kubera iki? Si ishengero n'umuryango, ni naco gituma umuryango ugizwe n'abavyeyi n'abana. Abavyeyi, abana. Umuvyeyi avyara abana, abana bavuka ku muvyeyi. Naho rero utegereza gutahura kino kintu kiri très important rero.
iyo Imana imaze guhamagara abantu buri munsi itegeza gukora igitangaza, ikamuha abantu bamuzungurutse, asista nagukunze urakagira Imana, urazi ko nsanzwe ndagukunda. Nyakubaha nga Revere yavuze ngo turaba abana bagendanye nanje, na asista yahagurutse, kubera ko imbere yo kuba pastor asista ni umwana. Icyo kintu kuko na Yesu ni umwana yaje gukora mu ruzabibu rwa se. Tuko pamoja watu wa Mungu. Nibango n'igikogwa nahawe mu ishengero, ariko nagihawe nk'umwana kugira ngo ashobore gufasha bene wabo. Kakanu gasurenye nagihawe nk'umwana ashobora gufasha bene wabo. Ni naco gituma mesherizami natwe igihe Imana yaduhamagaye, umuhamagara ntiwadukwiye kuba ubana. Nubu turacara abana b'Imana munsi y'uburongozi bwa papa. Impamvu dufuhira umurimo w'Imana ni kubera ko turabana bakorera papa. Muze mugerageze kuraba abantu bakorera Imana badafata havyawe, badafise impwemu y'ubwana, ntibafuhira umurimo w'Imana. Ntibafuhira umurimo w'Imana. Umuntu yahamagawe n'Imana afuhira ishengero. Twebwe nitunezererwa n'ivyo muri ko muraduha, ariko twama dusenga ngo mudurute, twama dusenga mutunge kuturusha, twama dusenga mugira amazu ahambaye, twama dusenga mugira amamodoka, kuko mwebwe mushizwe hejuru. Niyo twebwe tutarahashika turabumbwa. Beriki turabungere, raba umwungere raturutse inka akagenda akazigaburira umunsi wose, saa 11 yazizana akazishiraho ubwatsi, akacasubira kuja kuvoma. Urabona cyo kintu, we ntararya akacaja kuvoma, agasubira atararya akazicanira umucanwa, aza kurya inka zitanguye gusinzira. Ico ni ca kiguzi umukozi w'Imana yavuze. Ntushobora kugira ikiguzi mu mutima udafise umuhamagaro w'Imana. Ko baduhamagara saa 6 y'ijoro tukavyuka, ko baduhamagara saa 8, benshi hageze mu ijoro muzimya amatelefoni, ariko twebwe telefone zacu ntizizima. Kubera iki? Turi kwizamu. Ibiyetangabo kenshi twebwe turara maso, mwebwe musinziriye. Kandi tuba turiko turateramira mwebwe. Mu gitondo mwavyuka mukaja ku kazi mukazamuka, ama promotion yakaza, ku mashuri mukamenya. Kubera iki? Ku kirindiro hari intare ikirinze. Mwungere. Ico gituma bene data, umuntu wese ababaza umutima w'umwungere, Imana ntiyigere mwihanganira. Kubera iki? Mwebwe muronka desavantage tudafise. Hari ivyo twebwe twemere tutarya, hari ivyo twebwe tutaronka, tuyinvesta muri mwebwe. Hama mwamara guha uza kumenya ko umwana gito yahaze yihanaguza kuri se. Mwana gito iyo ahaze yihanaguza kuri se. Iyo umaze kumugaburira gahaga, mwibara baratangura kukuvuga. Sunana pale Olivier, isinge kuwa mihange kuwa naishi we yamenyanye n'Imana utaraza, yobandanya kubaho na bugingo n'ubu kuko si utumubayeho, sikigira 10 cawe kimubeshejeho, samafaranga yawe nta muntu numwe akorera umwami atabeshwaho n'ibikomoka ku mwami. Semeni amina. Hari umuntu ari karanyumva? Andika kino kintu rero. Ubwizigirwa bw'umwana buhagaze mu guteza imbere imigenderanire yiwe na se. Ngiye kuvuga ibintu bishika kuri 6 tuce duheza. Ubwizigirwa bw'umwana, kuko ubwizigirwa mu bisanzwe ni ikintu kiboneka hagati y'umwana na se. Ubwizigirwa ni ikintu kiboneka hagati y'umurongozi n'umutwara. Ubwizigirwa ni ikintu kiboneka hagati y'umugore n'umugabo. Ubwizigirwa ni ikintu gitegereza kuganza igihe cyose yamaze kuboneka umugwi w'abantu barenga 2. Kandi mugerageze kunabitahura, mu bisanzwe iyo uri wenyene birasaba kuba umwizigirwa kuri wenyene, ariko iyo yamaze kuza umuntu wa kabiri biragusaba kuba umwizigirwa kuri uwo muntu. Muratahura icyo bene data? Twebwe tutarakizwa ntibyadusaba kuba bizigwa kuri Yesu, kuko n'imibiri yacu ntiyari bwacika ingoro ya mpwemu yera. Ariko tumaze gukizwa tukavuka ubwa kabiri, Yesu tukambikana nawe alliance, a partir y'uwo munsi havutse ubwizigirwa, kuko n'imibiri yacu nituyikoresha ibyo dushaka.
kubera ko imibiri yacitsemo ingoro ya mpwemu yera. Apartiri yaho turafise amategeko akatugenga, kandi iyo tuyarenganye hari ijuri twagize ikibi mu mitima yacu. Muriko murabitahuraga bene data? Rero ubwizigirwa ndiko ndavuga, ndashaka tuvuga ubwizigirwa buri hagati y'umwana na se. Ubwizigirwa bw'umwana na se buhagaze mu kumenya guteza imbere imigenderanire yiwe na se. Kubera iki? Number 1, ishengero n'umuryango wo mu buryo bw'impwemu utarongorwa n'ibigumbagumba, utarongorwa n'amategeko ya kimuntu, ariko urongorwa n'amategeko ngendegwako y'ubwami bw'Imana y'isi y'impwemu. Ni naco gituma ishengero ritarongorwa n'ibigumbagumba, rirongorwa n'ukuri kw'ijambo ry'Imana kumurikiwe na mpwemu yera. Subiremo. Ishengero n'umuryango wo mu buryo bw'impwemu ntirongorwa n'ibigumbagumba canke amategeko ya kimuntu, rirongorwa n'amategeko yo mu buryo bw'impwemu. Apana ibigumbagumba vy'abantu, rirongorwa n'ijambo, ukuri kw'ijambo ry'Imana kumurikiwe na mpwemu yera. Naco gutuma reka ndababwiza ukuri, ishengero ntirirongorwa n'amanama. Iyo nari kuba ndiko ndagisha abarongozi ngaha, hari ibintu naca ntegeza gutangura gukorako. Kimwe muri ivyo ni naco gituma umurongozi wese yahawe iyerekwa ategerezwa kugumana meribre ku madecision afatwa mu burongozi. Cyangwa umurongozi arongoye ishirahamwe ategerezwa kugumana meribre, ategerezwa kugumana ububasha buri hejuru mu gufata ingingo mu ishirahamwe. Kubera iki? Buri munsi umurongozi yamafisa amaso 4 mu gihe abarongorwa bafisa amaso 2. Uyu munsi sindababesha, nubona ko uyu munsi twabonye hariya ko mugira mubake mwagura ishengero mubake barko. Hariya abantu mu rusengero mwe mutabibona, muvuga ati Jesse mbona impamvu baka barko, none barya bahagaze hari ikintu cyahatari gihari, ariko umwungere we ibwina mu mutima. Iyo hahagaze umuntu umwe arababara, kuko uwo muntu nawe yamerita kuba comfort nkuko uri comfortable. Murantahuraga bene data? Kandi we ahagiye kwagura ishengero mwisi y'impwemu hamaze kuremeka abantu bazoza kwicara muri iyo barko. Ariko we ntabubona, we ntabuzi, ariko mu gitereko arabumva, igikiriza kimaze kuvyimba, atanguye kumva. Kandi iyi barko ni yamara gushigwaho, ndabara yugoraho kw'Imana dimanche kurikirizo bayuzuye. Kubera iki? Imana iproklamikira mu mutima w'umurongozi, imaze kugipangira karere mu isi y'impwemu. Ni naco gituma igihe amanama ari ya domina arafrena umuvuduko wiyerekwa. Nuko murabitahura? Nkate ngaho kubera ko jewe sindi mu miga y'abarongozi, sawa? Reka nkatire ngaho amanama. Nico gituma uyu munsi mugerageza kuraba, uyu munsi umuntu araza akava mu shengo ngo jewe ndi representant legal. Jewe wacu representant legal n'umuntu ashobora kuba umupasitori, ashobora kuba umukristo, ashobora kuba umudiakoni, ariko uwe aserukira ishengero hanze. Ariko ibijanye n'ishengero indani uri hagarara n'umwungere, kuko niwe ahabwa iyerekwa rigenda rimuha sezo y'ibicapo. Kuko mubanze muvyibuke, Imana iguhaye igicapo cuzuye, ni kwereka inzira izoshika mu gicapo cuzuye. Aveka ibihe igenda gushira ama escalation mu bicapo bitandukanye. Uyu munsi apotre ashobora kwari mu gicapo ca kangahe. Uyu munsi nimuze mutangare, mumaze imyaka 2 mwicaye kuri barko, akababwira ati ishengero ryabaye rito tugende kugura hari ifu. Nuvuga ngo none kutatubwiye kare twoye ku oya. Imana ntiduhera ibicapo icyarimwe, igenda duha ibicapo uko tugenda turaba abizigirwa kuvyigendera duha. Chagituma umuntu akritika umurongozi abafise probleme, kuko umurongozi ntahabwa vyo, arafise igicapo kiri global cyari karabatwara. Ariko Imana igenda kimwinjizamwo etape par etape. Uko abo mwiziga kuri etape ya mbere birashobora kongereza umuvuduko yingena ashikira etape ya kabiri. Uko abo mwiziga ku ya kabiri vyongereza umuvuduko ingene ashika kuri etape igira gatatu. Ariko mubanze mutahure, Imana ntimuhera igicapo cuzuye. Murabitahuye? Imuha igicapo cuzuye, ariko ntimuha inzira zishika mu gicapo cuzuye umunsi umwe. Nibaza ko ndagisiguye neza. Raba rero, nimba rero ishengero umuryango w'impwemu, kino kintu gisurinye kandi ucandike. Isi y'impwemu ni hagacira abakozi, ihagacira abana bafise umutima w'abavyeyi. Isi y'impwemu ni hagacira abakozi,
iha agaciro abana bafise umutima w'umuvyeyi. Inacho gituma shengero zamura ikiganza cawe. Asifiwe Yesu. Bakozi b'Imana shengero, haleluya. Numve amina muri kino kibanza. Isi y'imwemu, Imana ntiha agaciro abakozi, iha agaciro abana bafise umutima w'umuvyeyi. Mvuga ka kabiri kugira ngo nce ndabisigurira icarimwe. Isi y'imwemu ntiza abakozi kuko ntiyigeze itegura iragi ry'abakozi, yateguye iragi ry'abana. Isi y'imwemu ntiza abakozi kuko abakozi bagegwa n'impembo, ariko abana bagigwa n'iragi. Isi y'imwemu rero ntiza abakozi kuko ntiyigeze itegura iragi ry'abakozi, yateguye iragi ry'abana. Inacho gituma iyo umuntu agumye ku rwego rw'abakozi agakomeza gukubita kugikiriza ngo jende umuserviteur, I'm anointed man of God, ndugu yangu urafise problem. Kubera iki? Isi y'imwemu ntiza abakozi, iza abana, kuko impamvu itaza abakozi ntiyigeze itegura iragi canke umugabane. Muramaze kubona Aburahamu amaze gukura, amaze gutangura gusaza, yari yavyaye abana babiri. Ariko murabizi neza ko Aburahamu yatanguye gutandukanya Ishimayeli atandukanya na Isaka, kubera ko icagira Isaka gwari uruzogi rw'isezerano, ariko icagira Ishimayeli yari amakosa. Si sawa y'ubusaza. Hama Aburahamu yafashe iki? Par ingabire aha Ishimayeli kugira ngo ntazasitane na Isaka, kuko wategereza guhabwa iragi ni Isaka. Inacho gituma mu buzima burya igihe cyose umuntu asigara n'abazohabwa iragi rivuye ku mugabane amavuta yiwe. Ntuzutangare ko abakozi bazoguta, ariko umwana kuzeye ku uyu mugabane ntazava agiye hano na hamwe kuko ntafisa haja. Abantu nibareka kugenda kubera iyindi mpamvu, bareka kugenda kubera ko badafise iyo baje. Niba fisi yo baja murabitahuraga bene data. Iyo mvuze gutya murabitahura, suko atamashengera hari, amashengera arahari, ariko amashengero yose si wanyu. Amashengero si wanyu kuko umuntu wese yaremewe iwabo. Kuko ikintu cyambere kiranga umwana candike, umwana arangwa no kubumbwa. Abana batari bo babizigigwa bicara ikitako rimwe, akakabafu ni kanture hasi, ariko bicara ikitako rimwe. Niyo mpamvu niyo umuhanuye kugira ngo acafunga isura, takubwira ngo amashengero ni menshi, je sinzoguma ngaho, kubera ko yicara itako rimwe. Abantu bicara itako rimwe baraba imbere bakaraba no hanze. Usanga yicaye araba imbere araba inyuma. Nico gituma uzosanga hari abana mu mashengero bazi ivyo mu yandi mashengero cyane kurusha ivyo mu ishengero iwabo. Usanga bariko barajija ngo ndavye abaririmbyi bahandi, ndavye ba protokole bo handi. Yohana umubatiza atanguye kubatiza ndugu yangu, igihe abasirikare baje, ko abasirikare nibo bantu ba mbere babera ahantu henshi cyarimwe. Murabizi uyu munsi musanga imwaro ijigo sanga yababwiye ngo ingero zanyu zibabumbe. Mu yandi majambo reste conscient w'ivyo uronka, mu yandi majambo indani muri wewe ube satisfait. Ikintu cyambere kiranga umuntu amaze gukizwa neza ni satisfaction. Ikintu cyambere kiranga umwana w'umwizigirwa no kubumbwa. Dufise abantu uyu munsi aza dimanche ngaha akakira revelation na inspiration Imana yahaye intumwa, yagera muhira akacenjera kuri internet, YouTube, Facebook, akontorera amashengero yose yo mu karere kugira ngo aronke ico contraduiza ico umuvyeyi yavuze. Abo babita abana ba projet. Kintu kiranga abana batarabizigirwa ni insatisfaction, kutabumbwa. Ariko ndababaza ikibazo kimwe, mbega mwe muri baza ko abantu batabumbwa baheza neza? Bagwa inzoka zo mu buryo bw'impwemu. Number 1, uyu munsi ugiye kwa nyokorome baguhaye imyumbati. Après midi ugiye kwa senge baguhaye amateki.
ku mugoroba ugiye kwa Muyomba baguhaye imvuzo, hameje mu gitondo ugiye kwa nyogokuru baguhaye imyungu n'ibiharage vy'umushusho. My friend, iyo digestion izogenda gute? Wewe numva kutunza amabombe mu nda vyakwere tutabeshanye. Abo nibo bana dufise. Uyu munsi afunze verse yumvise kwa apotre, atunze verse yumvise kwa naka, nico gituma indani mu mutwe nubuyi gusa. Kubera iki? Ubanza utahure kino kintu bene data, impamvu tuzigama ivy'agaciro kurusha ibindi nuko uko ubuzima bupanzwe bimwe bifuta ibindi. Abafaransa bavuze ngo l'éducation c'est quoi? Nico umuntu asigarana igihe ivyo yize byose byagize iki? Byatakaye. Siko bimeze. Ariko uyu munsi woshaka kubera hose cyari ngo bemere Gisedeki ivyawurakira kwiherezo rero ucika profete maneno kwishengero vyagenze gute? Reka vyari umuriro. None babigishe kwigati reka umukozi araho w'Imana yasimba tukibaza agiye mu ijuru. Nico seminere yagusigiye vya kweli maneno. Ngo rafise ukuntu yigisha agatanga uburorero, verse hauna, mustari hauna, hakuna chori bakiana, profete maneno. Abo nibo dufise. Imana, bakozi b'Imana, agaciro kanyu bana ntigahagaze kuvyo mukora. Agaciro kanyu gahagaze mu cyo muri, kuko ico muri nico gihesha agaciro ico mukora. Cyo gituma umuntu atigeze kumenya gucika umwana n'ivyo akora abivyazamo intambara n'ibibazo byinshi. Jewe narabonye abana benshi ndugu yangu, narabonye abana bavuza piano, bayivuza enjura akaba aribo bagaruka ku munsi atagikorane gihari, agacomora pedara akaja kuyigurisha. Narabonye abana bashobora gukoresha amaordinateri, amaordinateri wabahaye arimwo amarame ya 1000 giga, ama disque dire, bakayacomora ugasanga hariho disque dire ya 150 giga, bakaja kuzigurisha. Narabonye abana bashobora gufata amaventilateur ngaba bakayagurisha ngo bagiye kuyakoresha. Ariko kandi narabonye n'abana shobora kugenda agafata appareil ahayikura hayitangira amafaranga, ahayikodesha akayizana, umuvyeyi akamubwira ati none ga mwana hari amafaranga kenewe, akamubwira ngo oya uko niko dukora igikorwa cy'umuryango. Narabonye abana batanga amafaranga yabo bakaja hanze kwiga ubuhinga kugira ngo bashobore kubona ubwo buhinga bukorera mu ishengeri wabo. Narabonye abana bashobora n'intebe ivunisa aribo bayijejwe, bakakubwira ngo ibigira 10 dutanga bijahe. Kandi mumbabarire, mwari muzi neza ko ingunguru igaragara ari ivuza induru kurusha yuzuye. Abantu benshi badatanga ibigira 10 nibo bashaka kumenya aho ibigira 10 bija. Kandi cyo kintu kirababaje ndimutwenge. Abantu badatanga ibigira 10 nibo abantu ba mbere bashaka kumenya aho ibigira 10 bija. Kuko abantu twebwe dutanga ibigira 10 nidufita n'ikibazo cya ibigira 10 bija, kuko uko dutanga Imana iraduhezagira tugatangazwa n'umugisha w'Imana, ivyo bikaba ari byo bitwuzura byonyene. Ariko abantu ataca bariko bararonka akanuko se ngo ibigira 10 dutanga bijahe. Oya kame ibigira 10 bijahe. Oya nibazane mu bigira 10 tugure. Ariko hari abana nabonye bashobora kuvuga ngo mu mafaranga y'ishengero ntitukagora umuvyeyi, ni jewe nzohora ngura amazi abakozi b'Imana bazonywa bose. Abana narabonye abana badapermeta ko ikigega c'ishengero kigura amayinite ya cash power. Narabonye abana badapermeta ko ishengero iriha wifi bakoresha. Narabonye abana bashobora guhaguruka bakavuga ngo kino
jewe narabonye n'abana bavuga ngo sensene ntimuze mu nkorereko ibizosabwa byose nibyo nzobitanga. Kubera iki? Bamatanye n'umutima w'ubuvyeyi, bamaze kubona ko ikintu cyose bakora munsi y'umuhamagaro kibazanira impinduka iteza imbere ubuzima bwabo, bakaca bagifuhira bakemera kuba abana. Kubera iki? Bazi neza ko agaciro kabo ntigahagaze ku byo bakora, gahagaze ku cyo bari. Ariko kandi narabonye abantu benshi b'abana batari bo bashaka ko agaciro kabo gahishurwa n'ivyo bakora. Ndazi umuntu atari ngaha, aha nivyo haba, higeze kugenda ahantu maidia aja Dubai. Hagiye Dubai agura dekoro nziza, tapi nziza, ayishiraho hantu. Sindahabwira kubera impamvu z'akazi, uko ngaho mushumba Olivier aca hamenya, na kandi ndazi ko aca hamenya. Hama bagishizeho buke bwaho rero ku minsi 7 bategereza guhezagira abakozi baba diakoni n'ibindi bitandukanye, baca bakora erere mbi. Iyi ndugwi baca basoma bazobahegeze gwa bose, asanga ntarimwo. Samedi buce babahezagira, yazanye imodoka akura ibitambara byose, akura itapio, umuzamu ntiyamufashe ko yaramubonye abizana byose. Ati shano riraho jewe ndatanga nibambesagira. Egishengero ryazinduze dimanche kuja kutira ibindi kugira ngo bahezagira abantu b'Imana. Kubera iki? Hari abantu bibaza ko agaciro kabo gahagaze ku byo bakora. Oya, agaciro ku muntu gahagaze ku cari. Uri umwana ntiwifuza kuboneka, ushaka Imana iboneke mu buzima bw'iwawe. Haleluya. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Andika kino kintu. Andika kino kintu. Ubwizigigwa bw'umwana nukugumaho ibihe byose. Haleluya. Ubwizigigwa bw'umwana nukugumaho ibihe byose. Mwamaze gucandika? Ubwizigigwa bw'umwana. Ikigaragaza umwana w'umwizigwa ni giki? Ikigaragaza umwana w'umwizigigwa nukugumaho ibihe byose. Yohana 8:3 na kangahe 3:4. Shengero ry'Imana mwahageze? Aravuga ngo Yesu arabishura ati nukuri nukuri ndababwire, ukora icaha wese n'umuja w'icaha. Umuja ntiyamatsindaje mu nzu, ariko umwana we yama atsindaje. Mu Gifaransa no mu Congereza bavuga ngo umuja ntiyamaho ibihe byose, ariko umwana w'inzu, umwana w'inzu yamaho ibihe byose. Burya ubwizigigwa bw'umwana ntibuhagaze ku bikorwa akora, buhagaze ku gihe azobikora, ku mwanya azobikora, imyaka azobikora. Ubwizigigwa bw'umwana ntibuhagaze kuri iyo ntebe wicayeko, buhagaze ku myaka uzomara kuri iyo ntebe. Hari umuntu ariko aranyumvaga bene data? Hari umuntu ariko aranyumva? Ubwizigigwa bw'umwana ntibuhagaze ku majambo uvuga yo gushimagiza umuvyeyi, buhagaze ku myaka uzomara uri kuravuga ayo majambo yo gushimagiza umuvyeyi. Uko turazi abantu badushimagije, ariko turazi ko benshi muri abo nibo bahindutse bakaducumita amacumu. Ubwizigigwa bw'umwana ntibuhagaze mu ndirimbo uri kuraririmba, buhagaze mu myaka uzomara uri kuraririmba izo ndirimbo. Wamvugiye amina gatoyi? Ubwizigigwa bw'umwana ntibuhagaze ku mafaranga uri kuratanga, buhagaze ku myaka uzomara uri kuratanga ayo mafaranga. Ni naco gituma reka ndakubwiza ukuri, ibiyatangabo kenshi twarihenze ku bantu twabonye twibaza ngo nibo badukunda, ariko turavye neza usanga nibo bari abansi bacu. Kuko mu buzima turagira abantu batuvuga amajambo menshi bakatwereka ko bahari kandi bahari atacopfa, ariko avec le temps ugasanga nibo bantu ba mbere bariko barakwimba mu mizi. Aha ni bahari, ariko je narigeze guhura nabo.
ubwizigirwa bw'umwana. Bene turiko turajanaga bene data, Yesu muvyeyi mukuru nyene yerekwa ry'ishengero aravuga ngo umujani yamatsindaje, umukozi ubuzayo umuhemba aragenda, umukozi ubuzayo umuhemba aragenda, umukozi akubuze kwicubara aragenda uko mupfana amafaranga. Ariko umwana je nama ndavyibuka, jewe navukiye mu Kamenge muri Kavumu nkurira muri Heha. Ahantu nakuriye muri Heha twaba mu kazu gasanzwe, ariko haruguru yacu hari umushinga amateka. Abana murazi ko atasinga bagira mu mutwe. Abo bana baraza tugakina, tukaja mu nzu tugakina, rimwe na rimwe bakatudoweza kudusuguti babazaniye, rimwe na rimwe bakatuvumvya. Ariko nagenda kubwira, malgré ko twebwe hari igihe inzu yava, malgré ko bya sometime twabona n'ivyo dufungura, sinigeze nifuza n'umunsi numwe kuja kuba muri iyo nzu. Uzi impamvu? Iwacu hari hambumvye malgré amakondisiyo nari mbayemwo. Ico kintu ndiko ndagitahura uyu munsi ko aribwo bwari bwizigigwa, kubera ko papa wanje yarambumvye, mama wanje yarambumvye, ego narabonye muri ivyo nzu, ariko ntivyigeze binkweka. Kubera iki? Iwacu hari hambumvye ubwizigigwa bw'umwana. Nico gituma muze mugerageze kuraba abana banje bakiri bato cyane baranezererwa kuja kurara handi mu bakuzine babo mu biki, ariko uko bagenda bakura bagenda bahanka. Ukamubwira ati mbega umunsi uja kurara, ati oya je ndarangaha. Kubera iki? Uko umwana agenda kura agenda hishirirwa agaciro kimuhira. Wishirirwa agaciro kimuhira nivyo bituma ategwa neza ntasaragurike. Turafise abana duhana tugakubita vya seriye, ukibaza ati ntazogaruka, ejo ukamubona niwe yashitse mbere. Kubera iki? Ntafisi yaja kuko aratahura ko ari muhira. Inacho gituma barongozi mumbabarira ndababwira ikintu kiri très important. Ndababwira ikintu kiri très important. Iyo mwishengero maze kubona ko umuntu ari umwana, iyo maze kubona mwishengero ko umuntu atari umwana, irinde kuvugana nawe amajambo menshi. Kubera ko na Bibiliya ivuga ko umwana wagatetereza, umwana dahanurwa akoze isoni se. Dufise ingorane yo gushaka gutera mu buzima bw'agaciro abantu batari abana. Ukamubwira ati, ugasanga apotre n'icubahiro ciwe vyakweri, agafata telefone ati mukobwa wanje ko ntakubonye dimanche, rindira inyishu rero. Ati namwe muratwenza, ntimuzi ko ubuzima bw'ubu bugoye. Umva iyo nyishu ndugu yangu, ntimuzi ko ubuzima bw'uyu munsi bugoye. Bene da muriko murantahura ico ndiko ndavuga. Iyo umuntu maze kubona ko adafite the spirit of a son, reka gutebana n'amajambo menshi bikuvyarira kwandura. Ariko umuntu maze kubona ko ari umwana, shaka ugenda uca inkoni, umushishure, umutumbereze, uyo mwana azogororoka kandi azogukunda, kubera ko ni umwana. Dufise ibikomera abarongozi vy'umwanya twataye ku bantu batari abana, twibaza ko ari abana. Ubwizigirwa bw'umwana buhagaze ku kugumaho ibihe byose. Listen to me church. Asifiwe Yesu. Zamura ikiganza ndakubwire my friend, turacakundana. Iyo umwana amaze kumenya ko ari umwana, cyambere amenya nase. Iyo ageze mu gihe cyo kuja kurondera karanga muntu, abafyere kwandikisha izina rya se na nyina. Kandi reka ndababwiza ukuri, uwo muryango nushaka kugira ibibazo, uwo muryango nushaka kugira amakimbirane, nushaka kugira ibidahuye, nta musi ndabona umwana yisuye kuri zone ngo mfutira izina rya papa wandikiri. Nashaka bari mboregwa canka amagwaya amavunja, izina rya papa riguma kuri idante ko niryo gerekana amamuko yawe. Tureke ivyo. Umwana avuye mu Burundi akaja Buraya, aguma ari mwene nde? Kazoviyo, Minani, Miburo, ryazina ryase ntirifudika. Ariko marerezma mumbabarire, ni mwishengero honyene iyo abana bahavuye bakaja Buraya baca bahindura base. Ni mwishengero honyene iyo abana bahavuye bakaja mu bindi bihugu agatera imbere.
aca ahindura papa wiwe. Ni naco gituma mbona ikanguro riko rirateba, kubera ko abo twavyaye twitezemwe ibihambaye, intererano zabo ni ntoyi cyane gose. Gasanga umwana waramuvyaye mutera igisarakura, wicara nayo mu birura musengera, uza gutangazwa niki? Uza gutangaza iyo amaze gushika iburaya, yumva umenga aravyibushe cyane kurusha ishengero, yumva umenga aravyibushe cyane kurusha amajambo yize, hama gaje asanga kuri stati akaca ashirako uwari we wese, Julienne Kambanda, Minyoni, ngo thank you so much my mom. Nibo bama hama ukaca usanga my friend mwishengero ngaha dufise ikibazo cyo kubaka urushengero dukene miliyoni amajana. Akaca gutelefona ngo mukozi w'Imana apotre, ngo mbabarire, ngo urazi ko mu minsi heze ngo nasavye rendezvous naka, ngo acambwira ngo kugira ngo tubonane ngo ni $4000, ngo kandi narayatanye, ngo ariko ivyo yansenge nivyaciye. Ariko wewe ufashe telefone ku muvyeyi wawe 2 minutes gusa arakwakiriye, ariko abandi kugira ngo baronke $4000. Abo nibo bana dufise muri iki gihe. Iyo ibihe bihindutse bahindura n'abavyeyi, ariko abana bakaranga mutima iyo ibihe bihindutse bahindurira ibihe abavyeyi, bahindurira ibihe abavyeyi. Ntarinda kugisha inama abana, arahindurira amateka abavyeyi. Kubera iki? Arahishurirwa isoko ryaho umugisha wakomotse. Mbega abo bana bari hehe? Ariko Maraki akaca avuga ijambo riri très important. Umushumba arazi shebuja, umwana arazi se. Ariko twebwe tugira abana iyo bazamutse badusiga hasi. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Identite bakemera ku izina rifutwa. Abatigeze bamenya amateka yabo, niba ugasanga bariko barashira imbere abana, mu mbabarire, Bibiliya ibita abana bagatetereza. Sijenda bivuze, ni Bibiliya abana bagatetereza. Kubera iki? Batazi isoko, batazi aho umugisha wakomotse. Kandi benshi bagiye badufisa amasezerano menshi cyane gose. Mzee sindakufana kusahabu, mzee weye aho niho nzogwa kweli. Ingene nakubonye ndugu yangu, uheruka message akubwira ngo nashitse, kandi aba yashitse. Nashitse aba yashitse. Asifiwe Yesu. Agaciro k'abana kabonekera mu kubaha ibihe byose. Umwana ubwoko bwiwe, intara yabo, abavyeyi biwe ntibahindurwa na distance, kuko ntagishobora guhindura ADN. Kujya hariyo ADN isanzwe, hariyo na ADN spirituelle. Ni naco gituma abantu benshi burya reka ndababwiza ukuri, iyo bamaze gushika muri ayo mabwa n'ubuzima bwabo buca busubira inyuma. Abantu benshi ntibasubiza inyuma no kuburayi bugoye, kuko muri burya burayi nyene harimo abantu b'Imana bakomeye cyane gose. Basubiza inyuma nuko bidekonexe ku isoko, bakaca batangura kwirebanga, bagacika abantu bafise impwemu yo kwigenga, abindependent, bikukiye mu majambo yumvikana. Urumva ngo asigaye byagenze gute? Ngo asigaye araparanganya. Ikibazo gihagaze ngaha, icatumye udaparangana uri ngaha ku Musaga si kubera ko ishengero riri ku Musaga, ni kubera ko wari bien connecté n'umuvyeyi wawe mu buryo bw'impwemu. Kandi nabakomeje kuba bien connecté mu barabe baracahagaze neza. Ndabesha sibesha. Ariko abagerageje kwideconnecta baraparanganye. Kubera iki? Binjiriwe n'impwemu yo kwigenga. Ikintu cambere kideturiza ubuzima bw'abana ni impwemu yo kwigenga. Hari umuntu ari karanyumva ambwira amina gatoya. Umviriza neza rero. Umviriza neza mu minota yanyu nsigaranye. Niyahe mpamvu umwana akwiye kugumana na se ibihe byose? Niyahe mpamvu umwana akwiye kugumana na se ibihe byose?
muvyibuke ko kuguma mu rugo kugumana na sibihe byose n'ubwizigigwa niyaye mpamvu ikwiye gupusa ubwo bwizigigwa muri uwo mwana kugira ngo agumane na sibihe byose niyahe impamvu ya mbere ituma umwana akwiye kugumana na se ibihe byose number 1 kugira ngo amurinde yongera muzigame amurinde andiko ndavuga umwana arinde se yongere amuzigame ndashaka twese atanu mwavuyemo tuzingurira igitabo ca mbere ca Samweli ibice 26 ku murongo wa 6 gushika kuri 17 aho nza guhereza naho nyene nari ngivise byinshi ariko sindabiheza ndabibona itegeza kuguma ari verse iri reference mu buzima bwawe igitabo ca mbere ca Samweli 26 ku murongo wa kangahe ku murongo wa 6 umutwe w'amajavango Dawidi asubira kuronka irugu Sauli ntiyamwica maze Dawidi abaza Ahimeleki umuheti na Abishayi umwana wa Seruya muri umuna wa Yowabu ati ninde yomanukana nanje aho Sauli ashagaje Abishayi aramwishura ati jewe turajana nuko Dawidi na Abishayi bahenga mu ijoro baragenda bashika muri izo nsago basanga Sauli yibikiriye hagati yaho barazi imikogote y'intambara icumu ryiwe rishinze haruguru y'umutwe wiwe Abuneri n'ingabo baryamye bamukikije Abuneri n'ingabo baryamye bagiziga bene data bamukikije ndashaka dusimbe 15 Dawidi abarira Abuneri ati mbega nturi umuntu w'umugabo hari uhwanye nawe mu Bisirayeli none se kutateramiye shobuja umwami kutateramiye umwami shobuja hari haje umuntu aho aje kwica umwami kandi niwe shobuja ekivyo wakoze si vyiza mbarahiye uguhoraho kuhoraho mwari mukwiye gupfa kuko mutateramiye shobuja uwo uhoraho yimikishije amavuta noneho nimusuzume icumu ry'umwami n'umukuza w'amazi vyari haguru y'umutwe w'umwami ko ariho bikiri Imana idufashe ndavuga ngo impamvu ya mbere umwana ategeza kugumana nasi ibihe byose nukugira ngo umwana arinde yongera agiriki azigame se ndashaka kuvuga amajambo 3 listen to me church ini nkuru igihe Sauli amaze gufata gahunda yo kwica Dawidi kuko yari amaze kubona ko mwemu Imana yamuvuye ko akaja kuri Dawidi ivyo bica bituma agira akanyarigabo kabi n'impamvu bivanye n'amajambo bamubwira aca afata inkomezi ziwe kugira ngo azitumberereze ku kwica Dawidi ariko Dawidi ibwina mu mutima wiwe yari umwizigigwa adasanzwe kuko yumva ata mpamvu nimwe yo kubangurira ukuboko umuntu yasizwe amavuta yani majambo Dawidi ntiyatinya Sauli Dawidi yatinya amavuta Sauli yimikishijwe kuko ayo mavuta gwari uruzogira umunywanisha n'Imana cari kibanza Imana yamuhaye yari intebe Imana yamuhaye ariko Sauli we agakomeza incuro ya mbere Dawidi yaragerageje biranka ya kabiri Sauli aragerageza biranka ya kabiri Dawidi amaze kuronka karyo ko kumwica naho niyamwica gerageza muraba amajambo y'uyu muntu w'umwizigigwa aragenda aho Sauli aryamye asanga Sauli araryamye asanga ingabo ego ziraryamye memsi ajyamye hagati Dawidi afata icumu afata umukuza aragenda aciye aterera hakurya rero ngo acahamagara Abuneri kubera ko Abuneri niwe yari umugabisha w'ingabo za Isirayeli murabitahuraga bene data asifiwe Yesu hamacava ngo mbega Abuneri ko wewe wari umuntu w'umugabo akomeye ko wewe mu bigaragara biboneka ko ari wowe jisho ry'umwami ko wewe mu bigaragara ari uboneka kuri nkinzo y'umwami ko wewe mu bigaragara ko ari uboneka ko wategerezwa gupfa imbere y'uko umwami apfa vyakugendeye gutuye umunsi vyagenze gute kugira ngo wisange usinziriye erega wasinziriye mu gihe cyo kuba maso erega
waretse gukora igihe cyo gukora. None hari haje umuntu kwica umwami, gerageza urabumukuza, gerageza urabicumu, ntabihari. Acavuga ijambo rikomeye ngo ndakurahiye uguhoraho kw'Imana, mwari mukwiye gupfa kuko mutarinze mutazigamye shobuja yarobanujwe amavuta n'Imana ya Isirayeli. Mwari mukwiye gupfa. Impamvu yari ikwiye kubica, mu yandi majambo Dawidi yavuze ngo jewe Imana ari kumpa akaryo nari kubica, kubera ko sinumva ingene mutazi guteramira amavuta. Ni gute mutazi guteramira amavuta? Ni gute mutazi kuzigama amavuta? Hama ngo muri abana, hama ngo muri abakunzi, hama ngo muri abagabisha. Ico mujejwe ntimujeje Isirayeli, mujejwe umwami wa Isirayeli. Kuko umwami wa Isirayeli aramutse apfuye, Isirayeli iragandara, itara riba rizimye, akaga n'ivyago byinjiye, inyenyeri ibihushije inzira, ntidusubira kubona iyo turiko turaja. Sauli yarakwiye kurindwa kuko amavuta y'Imana ari ku buzima bwiwe. Hayo niyo makosa abana bakora, bakaboneka mu buhemu, bakaboneka mu buhemu, bakaboneka mu buhemu. Kubera ubuhemu bugaragarira he? Ubuhemu bugaragarira kuko utarinda amavuta, kuko utarinda uwasizwe. Keve n'umuntu asanzwe, ariko amavuta ari ku buzima bwe ntasanzwe, kuko aya mavuta neka aracira inzira rino shengero ryose. Uyu yopfa hakiri kare, ishengero ryohungabana. Kubera iki? Nta wundi Imana irategura ko azosigira inkoni, bisigura ngo uyu niwe agifise inkoni, ategereza kuzigama kubw'ineza y'ubuzima bw'abantu bose bari hano. Uyu muntu ategereza kuzigamwa. Abuneri badasinzira, abana bariho ibihe byose kugira ngo bazigama abavyeyi, bongere babarinde. Ariko marerezima twarabuze abana bazigama abavyeyi. Umuvyeyi uyu munsi raba igituma cyo gutuma ubuzima bw'abantu benshi butariko buratera imbere. Raba Mose arungika Yosuwa kuja kugwana n'abaki n'abamareki, arabwa ati Jesse njana nta, ariko jewe ngiye ku musozi. Mose ku musozi terura amaboko araruha, yayamanura Abisirayeli bakaneshwa, yaduza bakanera. Si Mose yamanuka kugwana, ariko amavuta ahagarariye igicaniro yarungika imbaraga ku basirikare bakanesha. Kubera iki? Mose yitandukanije nabo, ntiyitwararika ivy'intambara, akaja kwitwararika ubuzima bw'abari ku rugamba. Igihe turetse abavyeyi bacu bakitwararika nk'ivyo twitwararitse, ubuzima bwacu burakubitika, business yacu burakubitika. Kuko inzira ya mbere yo kurinda abavyeyi no kudapermit imitwe n'imitima yabo ngo istruggling isumburwe n'ivyo iriko biradusumbura. Uyu munsi kumva apotre ashobora guhagarara akavuga ngo dukeneye miliyoni amajana twubake barko, ivyo biri mu maraso, ivyo biri mu mutwe, ivyo biri mu mutima, nivyo bituma dasinzira. Erega uyu munsi ntimufyine, ntariko asengera mwebwe, ariko asengera ry'amafaranga kubera ko ataraboneka. None ko atariko arabasengera, uyu munsi muzozigamwa niki? Uyu munsi muzorindwa niki? Uyu munsi muzokomezwa niki? Uyu munsi muzotegwa imbere niki? Par contre abana bategeza bango kugira ngo umuvyeyi ntakura umutima mu kudusengera, twoba duhuye n'ivyaho, niturondera amafaranga twihuta tubikura imbere. We ntiyokipe n'amafaranga, yiyokipe n'ubuzima bwacu, kugira ngo agume ku gicaniro adafise iyindi mitwarariko. Ariko abana niyo kuzigama abavyeyi, baretse abavyeyi bagumana imyitwarariko y'ivyo bitwararitse. Niyo mpamvu ubuzima tariko buratera imbere. Abuneri bakikuje umwami basinziriye. Mumbabarire ndababwiza ukuri, agihagaze uyu ni inshuti yanje, ariko kandi tunywanishije ko twizera ivyanditswe. Uyu munsi nayo dokona mu vyanditswe ndazi ko yondahwa. Kandi nanje nuko kubera ko iki gicaniro kirimo sacrifice nyinshi cyane, nitwokwemera ugitoba. Ariko ndeka ndababwira abana, si buri munsi decision z'umuvyeyi mu vyiza zifatawe. Si buri munsi ingingo yanyuma mu vyiza ifata umuvyeyi. Hari igihe abana baja hamwe bakiyumvirira ivyiza birushirije. Ikintu cyambere mutegeza kuzigama n'amavuta ari kuri uyu mugabo. Iyo apotre avuye muhira akaja mu rugendo rw'ivuga butumwa,
rw'indwi zitatu. Urazi ikintu kiba kimuranje inshinga n'umugore we n'abana, ariko hamwe yo kumva ko hama amaporoto aja kuraba madamu akamuteramisha bagatera korari akamenya ivya Kenya, apotre amavuta yo kuzura bapfuye ntamenye yavuye kubera iki ivyo yari kwitwararika. Hari abana bariko baravyitwararika, ariko mwese simvuga mwebwe ndiko ndavuga hari iwacu, hari apana gasanga umuntu uzoheruka inzu ya apotre na mama apotre agarutse ngaha, apotre twari tugukumbuye. Iyo ni unafiki. Inkumbu wari umufitiye zategereza kubonekera ku mudamu wiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu, tuko pamoja watu wa Mungu. Kanisa la Bwana hasifiwe Yesu. Umwana gumana nasogira ngo amuzigame amurinde. Abuneri Dawidi arambwira ati iyo ari kuba ari jewe muyandi majambo gerege nari kukwica, bisigura ngo jewe yo mifitino sinigeze ndayikinisha ngo ndeke datauja. Reka mvuga ibintu bitatu cyo ndangiza apotre. Ndashaka mukobwa wanje ubu nabonye vyagenze neza, shirira ko abami ba mbere 19 umurongo wa mbere mvuga ikintu. Mbega ndababaze shengero, kubera iki Imana itemeye ku mukozi wa mbere wa Eliya ari watwara umugabo n'amavuta yiwe, ikemera ko Elisa ari watwara amavuta ya Eliya? Erega Elisa siyo mukozi wa mbere wa Eliya, Elisa n'umukozi wa kabiri wa Eliya. Ariko kubera iki Imana itaperemese ko umukozi wa mbere atwara amavuta igaperemeta ko wa kabiri atwara amavuta? Raba maze habadondereze bere ivyo Eliya yakoze byose n'ingene yishishije inkota bakamenye bose duga. Yezebeli araheza atuma intumwa kuri Eliya atejo nk'aya mango wowe ubwawe uti natakugira nkuko wagize abo, uti Imana zize zibimuhanire kandi birushirije duga. Umviriza rero ahantu Eliya cyategwa n'ubwoba akura hasi arahunga ngo akize amagara, aji Berisheba hi Buyuda ahasiga umuntu wiwe. Uyu muntu mubanza muvyemere niwe yarajeje gucunga ubuzima bwiwe, yarajeje kumukorera, yarajeje kumuteramira, yarajeje kumugendanira. Raba Eliya yumvise amakuru yahabo ko azomwicejo, acaragenda ariruka. Ikintu cyambira acabwira umukozi wiwe ati weguma ngaye Berisheba hi Buyuda ndagiye. Umukozi ati ndiyo bwana, ati ndavyemeye. Urukozi rusigara ngaho rureka shebuja agenda mu bugaragwa, niruzi ko shobuja bashobora kumwica, niruzi ko shobuja bashobora kumugira iki, niruzi uravyemera. Ariko agerageza urabe wa kabiri, abami ba kabiri gice cya kabiri, abami ba kabiri gice cya kabiri ndabira ku murongo wa mbere dushe ku murongo wa 6. Yarukiriza mukobwa mwiza igihe uwore yagomba kujana Eliya mu gashururu ngo amudugane mu ijuru. Eliya na Elisa bari mu nzira bava igirugari, maze Eliya barira Elisa tenda sigara hano kuko uhoraho antumye Beteli. Umviriza Elisa, Elisa aramwishura ati ndahiye uguhoraho nawe nyene ndakurahiye sintandukana nawe. Nuko baramanuka baje Beteli inshuro ya kabiri. Bashitseyo abigishiriza Beteli ivyo kuvugishwa baza gusanganira, baramubaza ati mbega hajya urazi yuko uyu munsi uwaragiye kukwaka shobuja? Arabishura ati ego me ndabizi, ariko nimupfe gucereza duza. Maze Eliya yongera kumubarira atenda Elisa sigara hano kuko harantumye Yeriko. Aramwishura ati ndahiye uguhoraho kuhoraho nawe nyene ndakurahiye sintandukana nawe. Nuko baja Yeriko. Ukurikije kushika ku murongo wa 6 urabona inshuro 4 yamubwiye ngo sigara ngaha. Arambwira ati ndakura uhoraho. Muri Isirayeli umuntu akuruta iyo umuraya ngo ndakurahiye uhoraho ntacategeza gusubizamo, kuko uhoraho ni wari hejuru yiwe. Ubu mumano ngo abo mucamanza abicyabona hagati yawe nawe biba birangiye. Eliya caceceka baragenda. Gerageza urabere bamaze kugenda bakajabuka Yorodani haciye habiki. Abati umviriza ama etape yose ama epreve yose wayashoboye. Kubera iki? Wimatanije nanje, wagumanye nanje, watebanye nanje, wandinze. Iyo idubu ryari kuza bari kuri kubita, iyo abansi bari guhagarara wari kubacecekesha. None sabicu ugomba ndakiguhi, sabicu ugomba. Hari abantu bama bibaza ko amavuta ari ikintu gisanzwe. Amavuta ameze nk'inzahabu, kugira ngo nk'inzahabu rimba. Amavuta kugira ngo yakure ku muntu bisaba kwimatanya na wakaramata, ukareka uburyarya, ukareka imitima ikinjirana, aho usigara uhishurirwa ibyahishurirwa. Elisa nta muntu yamubwiye ko Eliya agomba agende, kubera ko bari basangiye umutima nk'umwana na se. Imana niyo yabimwibwiriye.
ambwa sinandukana acirambwa ati sabe ico ugomba cyose acirambwa tumviriza rero umwana buri munsi yamakundi byose akunda yamashaka ivyose ashaka iki n'ikindi cigwa intambuko zitandatu zishikana umwana ku mavuta ya se haramubwira ngo umva mpimigabane ibiri y'amavuta yawe Eliya aramubwira ngo yo unsavye ikigoyi ariko niwambona ntandukanye nawe mu yandi majambo niwagumiza amaso yanje kuri wewe asifiwe Yesu niwakubita amani wagumiza amaso yanje kuri he wari usanzwe ugumije amaso yawe kuri jewe n'ubu rero n'umwanya uri très important nibihe bidasanzwe niwagumiza amaso yawe kuyanje kuri jewe ibi ni cigwa gikomeye cyane gose ndaguha ico usavye raba rero abantu bose mu kuvuga bambaye ngo urazi ko shobuja agira gende ariko Elisa yaramaze kuva ku rwego rwo kuba umukozi yaramaze gucika umwana kuko igihe Imana yarobanura Elisa mu gice ca 19 c'abami ba mbere n'igihe Eliya yagendeyeko abahinga bavuga ko haciye imyaka 17 ni gute umuntu ashobora kumara imyaka 17 kandi manda yaheze kubera iki amavuta ntiyategereza gusigarana umukozi amavuta yategereza gusigarana umwana kandi umwana hari urugendo rwo kwinjirana kw'imitima Nashaka gutuma yasigaye imyaka 17 kugira ngo amutegure amukure ku rwego rwo kuba umukozi amushikane ku rwego rwo kuba umwana amaze gucika umwana bamwe bari bamuzi nk'umukozi ariko we automatiquement yaramaze guhinduka umwana raba agiye kuduga aramubwira ati sawa ni wambona ntandukanye nawe sawa hanyuma bakireko baragenda bayaga bagize batya umukogote w'umuriro w'amafarasi y'umuriro birabatandukanye Eliya dugana mu ijuru n'agashururu duga Elisa yabibonye kubera ko yagumije amaso aha ni cyakinira babwiye ejo ni gute umuvyi ashaka kumara 10 ariko arakwigisha yaguha kuvuga ubutumwa bwiza ukavuga ibitandukanye n'ivyo yigishije yaguha kurongora abantu isengesho ryo kwihana ukacutangura wavuga ati data wa twese ndakwakiriye mwami Yesu mbere umwami n'umukiza ivyaha vyanje biha wowe ugacutangura ngo ndakwakiriye mpemu yera hejuru umwana hasi hama data hagati wewe uri mu biki 10 umwana ntafashwa n'ivyo se yigisha gusa anafashwa n'uburyo se akora ibintu ivyo arabizigama akabishira muri bwira ni yaronka amahigwe azobikore nkuko yabibonye muze muraba abapanekote yari karasenga apotre yabivuze ejo nuko mana amina turagushimiye umva niyo uri mwarimu bagutora kuba mwarimu umaze kubimenya baraguha akanya mu rusengero senga utanguye ngo data wa twese w'ubushobozi acarya pasi turacajya mwarimu mukuru ati buragumiza hariya ntarakamirika monotoni ntiraduga buragumiza hariya ntarakamirika ariko twebwe turavayura umuntu araza agasenga ntiwumvemo nawe numve n'ingene wamwigishije ingene wamwigisha muri jogo z'urufatiro ntabiriyo ishuri ry'abamisiyoneri siko asenga yasenze uko yumvise Bushire asenga ndugu yangu Bushire ni papa w'abana Imana yamuhaye abari munsi y'umutaka wiwe bigishwa nawe kandi barahezagirwa ariko igihe ugiye gukoporora ibindi byo mu wundi mutaka ukabizana mu wundi mutaka n'umuriro w'umurahurano kandi umuriro w'umurahurano urabaza bene Eliya warabishe turiko turajanaga bene data Elisa bibonye raba araboroga yewe ga data wabere yewe ga ntiyavuze data buja yavuze data mujyani majambo ntiyari kuvuga data taravyagwa yari amaze gucika umwana abandi bari bamuzi nk'umukozi ariko yari amaze gucika umwana mu mutima wiwe kuko ibimenyetso ndwi hajya birahari yewe ga data wabere yabisere mukogote wakumuru n'abagendera ku mafarashi Eliya amaze kuvyumva ati wow umugabane si w'abakozi umugabane ni w'abana birabereye ko ndamusigira amavuta agome mwisi aca taburi mutamana Elisa amaze kuwutora agashika Yorodani ngo akubise bango uhoraho Imana ya Eliya uri hehe icatumye aronka umugabane uva kuri Eliya no gutahura ko ari umwana ategeza kurinda se mwana ategeza kurinda se kuko wa mbere byaramunaniye kumurinda ariko wa kabiri yarabishoboye kumurinda andika kino kintu Imana ntiyigera ihumugisha abawuhahamiye Imana yama ihumugisha abawubereye
imana ntiyigera iha umugisha abawukeneye cyangwa abawuhahamiye. Imana yama iha umugisha abawubereye, kuko imana iri juste. Iguha kubera kumerita, iguha kubera kubibereye. Imana ishima cyane gose. Akwera ko wabirondeye, iguha kubera ko ubimerita. Imana ishima cyane gose. Ni naco gituma imana ni imana y'ama principe, si imana y'ibigumba gumba. Nishobora kuvuga ngo nase Esau nkunda Yakobo, kandi Esau ariwe mfura. Mereze kuri iki kintu. Mu bigishwa ba Yesu hari abigishwa babiri b'inkora mutima. Umwigishwa wa mbere ni Yohana, mazina wanje, uretse ko je ntameze nkawe. Ndakubwira impamvu. Bibiliya ivuga ngo Yohana yari umwigishwa akundwa na Yesu, kandi Yohana ngo yamamagikiriza ca Yesu. Murabizi ni ca gihe baba Yesu yavuga ngo muri mwebwe hari umuntu aza kungura. Yohana ari mu gikiriza ati ninde muze ninde, ati tuza gukorera rimwe mu isahani ni waza kungura. Yohana arabimenye. Ariko hari n'undi mwigishwa yitwa Petero. Petero we yakunda Yesu. Muravyibuka Kaisariya mu ga Filipi, aravanga umwana muravango ninde, aravango bamwe bavanguriye Eliya, abandi Yohana, abandi acarabaza sawa kuvuga ivyo abandi bavuga ndumva ko mubizi mwe munyitandi. Simoni ati ati wewe uri Kristo umwana w'Imana nzima. Yesu aramerereza aravango Simoni suwinyama n'amaraso yabiguhishuriye, ni data wo mwijuru. Wagerageza gusoma Yohana 14 umurongo wa 20, Yesu avuga iki ngo nimwankunda muzokwitondera ivyagezwe bya nanje nzobakunda kandi data azobakunda kandi nzobihishurira. Bisigura ngo kubera ko mu nkunda nzogira iki? Nzobihishurira. Imana ntiyahishuriye Petero kubera yuko yarakene hishurirwa, yahishuriye Petero kubera ko yarameriti hishurirwa, kuko yari yimatanije n'uwategereza guhishurirwa. Murabitahuraga bene data? Yaramaze kumatana na Yesu. Ariko agerageza urabe rero, Petero buri munsi niwe mwigishwa wa mbere yakoze amateka mwisi. Niwe muntu yashoye kubika ikanzu, yashoye kubika inkota mu ikanzu iragumayo. Apana kugendera hejuru indani mu ikanzu. Ntiyamucumita. Umuntu wa mbere mwisi ya rurema. Kuko buri munsi yagendana ikanzu. Raba igice cya 15 cya Matayo 1 ku musozi wo gukayangana. Abandi basinziriye, Simoni arigado na ya nkota yiwe kubera iki? Arumva ko ategeza kurinda umutekano w'umwami. Hama Mose na Eliya baraje. Raba umukunzi. Umuntu yarazi Mose na Eliya yari Yesu gusa. Ariko mu bantu batatu bari baduganye umusozi, uwundi muntu yamenye Mose na Eliya ni Petero. Atarabati mwigisha, bitubereye byiza kuba hano, icoba ciza two kubaka insago zitatu nga. Ugwa mbere gwa Mose bisigura ngo namubonye, ugwa kabiri gwa Eliya, ugwa gatatu n'ugwiwa. None Petero yarabaye umusangwa butaka, aharura abandi akiyibagira hibambewe. Yaravuga ati nta mpamvu yuko turondera zine, je nzobana nawe mu rusago rwawe kugira ngo mbananye kuguteramira no kukuzigama, ntihakagira ikintu na kimwe kikuntwara. Haleluya. Raba kwiherezo rya byose rero, raba kwiherezo rya byose. Umwami arazi urutonde. Bene data ntukabesha amavuta yuko yarimwo, kuko abakozi turashobora kubabesha amavuta ntituyabeshe. Hama kwiherezo rya byose ari ku musaraba muri agoni ya nyuma ati Yohana wamenyereye amakeya ngo uyo mama we nabandanya guhekeya. Naragukunda ndagusigiye uzobandanya gukunda. Petero kuri ugo rutare nzokwibakira ishengero, amarembo y'ikuzimu ntazorishobora. Ntiyasigiye ishengero uwo yakunda, yasigiye ishengero uwamukunda. Kuko uwamukunda, urukundo yamukunda nigwo azobandanya gukunda ishengero, nigwo azobandanya gukunda ico yahaye agaciro. Ni nayo mpamvu
kumenya kurinda uwasizwe amavuta. Amahereza amavuta kuzako, amahereza amavuta kuzako. Raba Yosuwa, Imana ihamagara Mose ati duga ku musozi. Yosuwa si Mose yamuhamagara, ariko umutima ni wamuhamagara gusanga Mose. 40 jours et 40 nuits ari musi y'umusozi. Yosuwa ntavyo kujara ivyo kurya, aracunza ati mbega jewe databuja ico munkura amaboko bavuga Imana babonanire hiyo, ariko namanuke tuve ngaha tugende. Umunsi wa mbere ati sindahava. Umunsi wa kabandi bariko bararya, abandi bariko baragira iki, bari muri ndomboro, bariko barakora amabwa, ariko we ariko yandukirwa ukwera kuva mu ihema semeni ya Mina, ariko yandukirwa ubwiza, ariko yandukirwa icubahiro, ariko yandukirwa umutwaro. Mose aramanutse. Yosuwa Mose amwe ngo ndumva induru hariya. Aramubwira ati hari ibiriko biraba, ushaka nkora iki? Ndabaririke bose ndabishe. Oya ndabice. Sishaka kubona umuntu akumena umutwe. Sishaka kubona umuntu agutera stress. Sishaka kubona umuntu ahindura ivyumviro byawe. Sishaka kubona umuntu atuma amavuta yawe atakara. Ndabice. Asifiwe Yesu. Ese muriko murabona umutima wa Yosuwa? Sishaka kubona umuntu agutera stress. Jewe ndiho ndakurinde stress. Jewe ndiho mpagarare umutekano wawe. Ndabice. Mose avuga sawa. Nigihe cababagararije mu bugaragu. Mose Elisha avuga ngo Mose yavuze ngo abari ku ruhande rw'Imana hariya, abari mu ruhande rwabo bagararije hariya. Urabona ico gituma ugerageje kuraba igihe Imana yashatse gutahana Mose, yarondeye uwagendanye na Mose, kuko uwagendanye na Mose kubera ko yakunze Mose yari afise umutima wa Mose. Imana icimubwira ngo nkuko nabanye na Mose niko nzobana nawe. Haleluya, haleluya. Kubera iki iyi Imana iri kuzobwira uwune nkuko nabanye na Mose atazi ingene Imana yabanye na Mose, ntivyari kuzokura. Imana yabwiye umuntu ikoresheje imvugo umuntu ashobora kumva bivanye n'amateka bafitanye n'uwo muntu. Ico gituma bana kugira ngo amavuta akorere ubuzima bwanyu, nimugwane murinde stress umuvyeyi wanyu, kuko igihe azova mu bijanye n'ubuzima bwanyu akaja mu bijanye n'ubuzima bwiwe nta mugisha muzobona. Ibi avuga ngo urabona ngo tubayeho gutya, hari amadecision adategeza gushira mu kuboko y'ibintu vyiza bijanye n'ubwami bw'Imana. Mwanyumvise? Musurinya kino kintu y'ibintu vyiza bijanye n'ubwami, y'ibintu vyiza bijanye n'ubwami, kuko kano kantu ndagaherezeko. Ikigaragaza umwana w'umwizigigwa amaze gukura n'urugezo rwo kwibwiriza. Ikigaragaza umwana wo mwizigirwa amaze gukura n'urugezo rwo kwibwiriza. Usomye Matayo amaja kuri 20 na kangahe n'indwi gutyo, ndabona neza. Raba Bibiri tubwira ngo imisi ya Pasika yegereje, abigishwa baza kuri Yesu kuko bari bamaze gukura, barigeze ku rugezo rwo kwibwiriza. Barambwira ngo mwigisha, urashaka tugutegurire hehe ibya Pasika? Si Yesu yahamagaye abigishwa ngo genda mutegure Pasika. Nabigishwa kubera ko bari bamaze kumwana n'umwana, bari bamaze gukura bakamenya urugezo rwo kwibwiriza. Bagenda ku mwami baramubwira ngo mwigisha, urashaka tugutegurire hehe ibya Pasika? Kubera iki? Yesu amaze kubona iyo mwitwarire ko n'inyifato, yari amaze kumenya ko igihe ciwe akwiye kugenda, kuko umurimo utazotakara, kuko arafise abana bamaze gukura mu mwitwarire ko no kwibwiriza. Haleluya. Mwama baho umugisha.